Kita nikmati suasana di tengah danau Situ Gede, teman-teman. Wah. Ramainya, Mai. Perahunya ada basyurinya, teman-teman ya. Halo teman-teman semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, selamat datang kembali di channel Bandung Touren. Nah, kali ini saya lagi ada di wisata Danau Situ Gede Tasikmalaya, teman-teman ya. Ini bareng teman-teman dari komunitas Seret G10 Indonesia. Nah, ini teman-teman saya lagi ada di sini nih. Kita sapa-sapa dulu ya. Halo, assalamualaikum teman-teman. Nah, ini teman-teman ya dari Tasik nih, dari Bandung. Pokoknya luar biasa teman-teman di sini ya. Dari Papua, Om. Oh, Papua ya, luar biasanya. Ah, kita lagi liburan di sini ya di Danau Situ Gede. Saya Tasik Selatan, Om. Tasik Selatan mana itu teh? Sodong Hilir, Om. Sodong Hilir, Masya Allah. Ini istri dan anak-anak saya. Ini lagi liburan di sini ya. Tuh di Danau Situ Gede. Ya, nanti kita akan naik perahu ya teman-teman ya. Kita nikmati suasana libur sekolah di sini teman-teman ya. Tuh ada kuliner-kulinernya di sini. Tuh. Ini saungnya atau tempat lesehannya. Kita naik perahu, kita akan keliling Situ Gede. Bismillahirrahmanirrahim. Doakan ya teman-teman ya. Selamat Pak sampai tujuan. Hati di jalan. Kemana itu? Balik nak? Oh, ke dia. Salah duduk. Sit. Jadi kita di Pantai Kuta. Dadah. Pantai Kuta. Duh, teloletnya mana itu? Ya, kita akan mengelilingi Situ Gede yang ada di Tasikmalaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kita lagi ada di tengah-tengah danau ini teh ya. Danau Situ Gede. Aduh. Masya Allah. Suasananya indah. Nah, seperti inilah Danau Situ Gedenya ya teman-teman ya. Perahu naon? Putri Mandiri. Putri Mandiri ya, buat teman. Perahu Basuri. Kalau di TikTok Perahu Basuri. Oh, di TikTok Perahu Basuri ya. Nah. Buat teman-teman yang mau naik perahu di Danau Situ Gede bisa naik. Punyanya Akang siapa, Kang? Hah? Punya Akang siapa? Ya. Namanya Akang siapa? Udung. Kang Nunung. Ya. Siap. Kang Udung julukannya. Oh, Kang Udung. Perahu Basuri Kang Udung ya. Tuh, kita lagi ada di Danau Situ Gede, Masya Allah. Pulau, banyak pulau ya. Ini perjalanan 15 menitan, Kang. Perjalanan 15 menitan ya, teman-teman ya. Kita nikmati suasana di tengah Danau Situ Gede, teman-teman. Hai, dadah. Masya Allah. Ademnya? Hah? Iya. Gimana ini? Danau Situ Gede Tasikmalaya. Ya. Hiburan murah meriah ya teman-teman ya. Tuh. Nanti kita akan ke sana ya teman-teman ya, itu pulaunya.
Kita naik perahunya Kang Udung ya. Umay, senang naik perahu? Hah? Dadah dulu, dadah. Hah? Mana? Oh, ada yang lagi naon di teh, Bu? Ala ikannya. Oh, lagi nyirip teman-teman ya. Lagi mancing. Oh. Kita lihat menjala ikan. Nah, di depan sana danaunya, bukan danau, pulau ya. Itu pulaunya. Oh, lega. Buat teman-teman yang belum pernah ke situ gede, silakan ke sini ya. Nah, kita sewa perahu murah meriah, cuma 10.000 per orang teman-teman ya. Mengitari danau. Menyenangkan juga ya jalan-jalan naik perahu bareng keluarga ya. Naik perahunya Kang Udung ya teman-teman ya. Banyak yang lagi jala ikan teman-teman ya. Buat menjala ikan itu yang kayak gitu kan. Oh ya ini, iya nya. Sakit. Oh, buat jala ikan teman-teman ya. Hah? Saung-saung kecil gitu kan banyak tuh yang saung-saung kecil kayak gitu. Ah, ah. Ya kan pulau kan kecil banget kan. Tidak nambang. Basuri, Lele itu sebenarnya. telele. Wah. Ramai Woy. Perahunya ada basurinya teman-teman ya. Tarik ya. Hah? Ada basyurinya teman-teman ya. Perahu yang di sana.
Alhamdulillah sudah sampai lagi di pinggir ya. Apa rasanya naik perahu telolet? Play euy. Play. Ya silakan buat teman-teman yang lagi cari tempat untuk hiburan bisa ke sini nih. Ke Danau Situ Gede naik perahu ya teman-teman ya. Durasinya sekitar 15 menit ya. Nah, di sini juga banyak tempat-tempat kuliner seperti ini ya. Silakan datang ke sini nih. Ayo, sudah beres. Alhamdulillah sudah sampai ya. Pakai larangnya 4 jam berarti 20 putaran. Nah, ini dia nama perahunya teman-teman ya. Putri Mandiri Kang Udung ya. Tuh. TikToknya apa Kang? Perahu Basuri. Nama TikToknya? Ya, perahu Basuri. Silakan di Di polo-polo. follow ya. Perahu Basuri Oke, thank you. Kang Udung. Makasih. Siap Kang. Kita ketemu lagi lain waktu Kang ya. Oke teman-teman semua, itu saja untuk konten kali ini. Semoga bermanfaat. Kita jumpa lagi di konten berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.